Hey Leute und herzlich willkommen auf meinem Channel, ich bin's mir Elias und heute habe ich ein weiteres Video für euch. Und zwar möchte ich euch heute ein paar Garagen zeigen, die man später für Bankenüberfälle braucht. Und dort werden dann nämlich höchstwahrscheinlich die Flugfahrzeuge reinpassen. In die Garagen passen immer nur ein bis zwei Autos rein. Deswegen denke ich nicht, dass die mit dem DLC dann dazukommen, dass man dann mehrere Garagen haben kann oder so. Fände ich persönlich ziemlich cool, aber ich denke nicht, dass die Garagen dafür da sein werden, sondern eher für die Bankenüberfälle. Das heißt also höchstwahrscheinlich, dass bald die ganzen Bankenüberfälle dazukommen werden. Freue ich mich auf jeden Fall schon ziemlich drauf. Und ja, ich zeige euch jetzt eben sechs Garagen und immer natürlich auch, wo die ganzen Garagen sind. Hier auf der Karte seht ihr zum Beispiel die erste, die ist im Osten von Los Santos. Und ja, ich werde natürlich jetzt nicht das ganze Video hierüber kommentieren, wo die ganzen sind, sondern ich zeige euch das einfach nur im Video. Und lasst währenddessen noch ein bisschen Musik laufen. Ihr könnt dann also immer euer Auto da reinstellen, dann weggehen und dann geht die Garagentür eben zu. Dann könnt ihr euer Auto wieder rausholen. Ich persönlich habe noch nicht ausprobiert, ob die Autostock gespeichert werden, aber ich denke eher nicht, weil es sind ja keine offiziellen Garagen. Die seht ihr jetzt da unten auf der Karte. Ist ja kein Zeichen für die Garage. Und ja, wie schon gesagt, es sind insgesamt sechs Garagen. Und ja, das war's von mir. Bitte bewertet dieses Video, falls es euch gefallen hat. Und vergesst nicht, heute Abend mache ich einen Livestream wieder. Und ja, ich bin da weg. Ciao, haut rein. là, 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 là. Ja, la, là, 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 là. Man, let's go. No words. My tears won't make any room for more when it don't hurt. Like anything I've ever felt before. This is no broken heart. No familiar scars. Scars, this territory goes uncharted. Hanging up with wisdom, getting tailored is almost my reality and I ain't asked for favors. I just made music, always kept the wheel. And now my appeal got me closer to a deal. I will never, ever, ever put someone above you. I put that in my heart. Team Divine, I love you. It's Martin. No words. My tears won't make any room for more when it don't hurt. Like anything I've ever felt before. There's just no broken heart. No familiar scars. This territory goes uncharted. Hey, hey, look, uh. This is for the ladies going ham on my Instagram. Always telling me I'm cute. Hey, girls, I got enough love for all. So if I know it's fun, uh-uh, just know that I love you too. Because I've been on the move, trying to get bigger. And I know these women only want me for my figures. But you love me before all the fame and before I have a name. So even when it all changes, I'ma be the same. And the homies, all of the homies, always have my back where my fans at, phony. Y'all spread the music until the world knows me. Shout out to the little kids, teens, and the OGs. Let me leave you lonely. Nah, I'll be there when you call. You best believe that I'ma be there through it all. Because I'm just a kid with a dream trying to reach it. And when I do, Team Divine, y'all gonna be the reason to smart. No words, my tears won't make any room for more when it don't hurt. Like anything I've ever felt before. There's just no broken heart, no familiar scars. This territory goes uncharted. Listen, all my people say, la, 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 la. Yeah, la, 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 la. All my people say, yeah, la, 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 la. I'm just a kid with a dream and I swear I'm gonna reach it. And when I do, Team Divine, y'all gonna be the reason. I get my best flows to test on my next shows While my whiteboard is marked up with Expos Planning out all of my next moves to Expos The most unlikely artist to make it out of the West Coast Teenager with the mind of a vet though But soon somebody will sign him a check So if you did something that you highly regret I recommend it, it's about time that you let go Cause at first they were trying to diss me Now come